17 ada juga. Enggak. Jadi harusnya lagu yang pertama nomor 17. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah Pasaton. Selamat hari Minggu madihamu amanami inanami dongan sahuria nahina holongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Huria ni Tuhatta nahina holongan marsadani roha mahita ditikyon nunga saat hita tu parmingguon di minggu paupaton dung epipanias hapapatar ni debata marhite anak na Yesus Kristus naung ro tu portibion ido napaposon rohatta paboas say na donganan na ni debata dohita manguduti ari-ari dot pardalanan ni goluta di bagasan nasa taunon
Gudang watongon pinahe ni Jehovah tuhita, jadi marlios roha mahita. Atong tapat tapuji jala tapasanga madebata marhite parminggota sadarion. Tapahibul jala tapasada marohatta mamongoti parmingguonon marhite tema debata haroroan ni gogo dohot bisuk. Maredde mahita siya buku edde nomor 17 ayat 1 satrodia ayat 3 Raja Natumibul. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natuno palangit dohot tanoon. Amen. Say pabotohon mudo tuau dalan hanguluan, gok dolas ni roha diadopan ni bohim, akahasudungan ni roha do si di siamunmu, saleleng ni lelengna. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong,
namandongani ganup jolma nadi portibion, sondakon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani, say rajai mahami, asa unang manimbil hami sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhaporseaut tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 72 ayat 4 hehe mahamu parbegu. Tatangihon mapati ni debata imana tersurat di Matius 10 sada ayat 20 sia. Jakon hamu maaugaku marguru mahamu tuau aina lambok doau jalana serep maroha asa dapotan hasonangan tondimuna ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahani, mangulahon nahong barti patikni. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku Ende nomor 421 sada ayat sada dot ayat 2 godang dope. Siguro
Ratopo ti madosata tuado pan ni debata martangiang mahita. Ale ama nami jala debata nami na di banua gidjang pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho jala ro di saleleng-leleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beingon akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalesion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalesion nami unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tuha sesahan ni dosatta. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat. Upasonang pehamu. Buat hamu maauga kutuhamu. Guruhon hamu masian au. Aina lambok doau jalan naserep maroha. Asa dapotan hasonangan ton dimuna. Ay lambok do augaku jalan neang do dohot nahu hupa porsaton hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji matuhatta marhitekor agape.
Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 600 ayat 1 dohot ayat 4 sikop do asini roham. Tajahama hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion imana surat di sada Korin sada ayat 20 satro di ayat 30 sada. Tajahama marsikat sore bereng hamu ma akadongan panjawona di hamu dang piga hamu na bisuk mangyuton sibuk dang piga nagogo dan piga na sangap hian. Alai na oto di roha di portibion di papilit debata lau di pailahon akan nabisuk jalan nagabe di portibion dipilih debata lau pailahon nagogo. Akan nateuk di portibion jalan namarlea dipilit debata tungsi soada ido ai soada honon nado naung jonjong hian. Asa unang manenga agia ise jolma maradopon debata. Alai sian ibana do ubahen na di bagasan Kristus Yesus hamu ai ibana do gabe habisuhon diamu sian debata dohot hati goran dohot habadiaon dohot haluaon. Asa saut tersurati nanai mamuji dirina mangasohon Tuhan ima ibana mamuji. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji matuhatta marhite kor ina parari Kamis.
Tapuji ma Tuhata marhite buku ede nomor 470 sada ayat sada dohot ayat tolu hupilit Yesus dongaki. Tidakon maha porseon tai songon nahina tidakon didongat tasa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahuba lama parku guna suatu dosan datu nopa langit dohtanon au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahuba nasasadai iman atinubuhon si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang suabuhan ido Tuhatta natumahon nabek di panguhuman silatus nama tarpajal di ibana di hau pinasila natua tuban wataru di tanah amla mangolu di hari patuluhon nama naik tesurugo lahundu di siamun di bata Jahuba amanai parku kau nasuatu dosani isima ibana pangimak sulu tanah om namun mulu nama teh au porsea di parbadia jala kau sadahuria nabadia huria atau panalak dan akan nabadia dot dia sesar ni dosa dot dia tai namandok mulak mangulu so daging halak naung mate dot dia ngoluan nah sudah
Tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Huria nahi naholongan di bagasan kuarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma tikting ni huriatta di bagasan mingguon ima minggu 20 Januari 2023. Guarni minggutta sadarion ima de guari minggu popatton dung Epipanias do topik debata haroroan ni gogo dohot bisuk. Amang padita haris tadahuria sitorus STH MM Marhobas di Parmingguan Arya nakin pukul 10 WIB. Jalan Asida sekaligus mengeluhon rapot huria di HKBP Pospel Cirarap. Di hari sadarion Minggu 20 Januari 2023 masuk pukul 10 WIB manang pukul sadar putari maringanan di bagas ni keluarga situa Hasaragi di perumahan Dasana Indah Blok PP Sada nomor 36 Bonang di Batu Pado pertangyangan Bona Tahun Punguan Kur Agape HGBP Bonang Indah Sinosohon Tusude anggota Punguan Kur Agape Asarade mendohoti Gulauni. Di hari Minggu 12 Februari 2020 neng ro masuk pukul 10 WIB menang pukul 1 matahari saat nasidung maringanan di gereja HKBP Bonang Indah naing dipatu pahuriatta do rapot huria HKBP Bonang Indah naing menotopkan program do anggaran huria tahun 2020 marpardomua tu harapot huriaon parmingguan botari marsot majo di pasada dohot parmingguan madogot manang dohot arian. Sinosohon tusude ruas ni huriatta. Asarade pasaton iuran bulanan tu huriatta. Marhiti situawik nabe manang langsung di pasatu sekretariat. Pelian Natal keluarga, pelian pertanggihan malam tahun baru keluarga, pelian parmingguan, pelian sekolah minggu, hamulation dot pelian bulanan keluarga, boi mata pasahat marhite situawik nabe, manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. Mengenai parhepengon dot torop ni ruas naro di parmingguan nang salpu, boi mata jahat di file na naung di pasahat huria, marhite WA group, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Parhalado HKBP Bonang Indah, Resort Bonang Indah, rap dot ruas ni huriatta, pasahaton, selamat panjang umur, gok las ni roha masudi ruas ni huriatta, namar ulang tahun hatu tubuh, dot marulang tahun hot ripe, sian tanggal 27 Januari, satu tanggal 20 Januari 2020. Hata ni tuhata si piawata imana tersurat di Jeremia bidu 31 ayat 25. Ayau mangalehon minum parroha nama date pola marlobi-lobi. Jala au palasan rohani halak natar hatos. Aka goar nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ribe. Boy mata jahat di file na naung di pasahat uria. Marhite WA group, manang WA keluarga, manang WA pribadi. Songanima tikting ni huriatta di bagasan mingguon di batama nama masing-masing kita. Amin. Tapasahat ma peleatta marhite pelean sada A dohot sada B jalan merede bahita sia buku ede nomor 633 ayat sada rodi udutna Yesus do Tuhan.
Tuhan di baga satodim. Dinalaho pataria sokatam parsahalai jala parbisuhi hami. Dinalaho majalo doho tumangihon hatam. Songgo pitod di habisuhot tuhami. Asa mangatusi hami dinalaho makanguluhosa. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami remaja naposo bulung ruas ni huriani tuhata. Hata ni debata di parmingguan sadarion ima minggu paupato dung Epipanias. Tersurat mai di buku Job bidu 12 ayat 10 tolu sahatu ayat 25. Buku Job bidu 12 ayat 10 tolu sah 25 songonon mahatana hujahahon ma dihita. Habisuhon dohot hagogoon ni debata. Madapot di ibana habisuhon dohot hagogoon. Di ibana do panuturion dohot panibangon. Idama, ibana mangarupakon gabedang bedapot paulion. Ibana makurukos sadabawa gabedang adong natuk paluahon. Idama, ibana maniopi aek gabe marsik luhut nai. Ibana muse palukason gabe marbalik tanood di baen. Madapot di ibana do hagogoon dohot hapatason. Guru di ibana jol manalilu dohot na mangaliluhon. Ibana manogihon aka panuturi hiratabat-taban. Jalamoto aka panguhumi di baen. Ibana makar hari uhum roha-rohan yaka raja. Jala dihohosor rate tugoting nasida. Ibana manogihon aka malim bahet tabat-taban. Jala ditinggak ko tutano halak na marhuaso. Ibana mangucat pamulungon sian halak na pirtahak. Jala dibuat panuturion sian halak na matua. Ibana mangusehon haleau tua karaja. Jala dipahodur hohos ni halak na begu. Ibana papatarhon akan nabuni sian haholomon. Jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patipulhon aka bangso. Jala diago muse. Ibana pararaton aka bangso. Jala dipaudar muse. Ibana mangucat rohas yang aka partogi ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan soadadalan. Jadi dadap-dadap nasida di haholomon somar hatiuron. Jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak na mabuk. Di sido sahat ni hata ni debata. Horas ma dihita saluhutna. Tamado hita madok moleate tu hata pardenggan basai. Ala asi dohot holong ni rohana mangaramoti hita. Dilehot tu hita hahipason. Dilehot tu hita sipatu haringgason. Dilehot tu hita nang tiki dohot inganan. Dinalaho mamuji tu hata marhite parsaoran di minggu paopaton dung Epipanias sadarion. Di hamu amanami inanami topik ni di minggu paopaton dung Epipanias sadarion. Patu begehot tu hita debata haroroan ni gogo dohot bisuk. Debatado haroroan ni gogo dohot bisuk. Allah sumber kekuatan dan hikmat. Topik ini akan mengajarkan atau menceritakan salah satu tokoh Alkitab yang mungkin sudah familiar, kisahnya kita ketahui dan sudah sering kita dengar, yaitu kisah tentang Ayub. Perngoluan ni si Job. Nanaing ajar honon ni barita perngoluan ni si Job. Ima taringo tu haporsiaw ni ibana makamonak ko si taunon na. Tuk do haporsiaw ni ibana makamonak kon si taunon na. Iman Ayub memenangkan pergumulan penderitaan yang dia alami. Dia menang. Bukan penderitaan itu yang menang atas hidup Ayub, tetapi Ayub bisa memenangkan penderitaan itu. Nah masa di parngoluan ni si Job, ima sada pamikirion
songon nang jojo tapi kiri, songon daging hajol mau kita di Portibion. Pangatusion di pikirata dangi, molo sahalak na burju hita, ringgas marhuria, jala burju marsilehon-lehon, akalas nirohan nama nadapot tita. Ima pamikirion ni hajol mau. Jala alodo turohan ni jolma, molo burju ibana, ringgas marhuria, burju marsilehon-lehon, mardapok-dapok si taonon, alodo itu pikiran. Alo tu pikiran ni jolma, alai tigordo, hobar tu lomoni rohani debata. Jadi daktar dung pikiran ni jolma, pikiran ni debata. Dang boy dia tu si pikiran ni jolma, sakap ni debata. Dang boy. Jalan anaeng si patakason taringo tu haporsiaoni, doho taringo tu hadirion ni halak na porsiai, si bolis pe doho do mangula. Di ngoluna sahalak na tarpasu-pasu do si Jopon. Mamoray bana di arta. Jalagabe di parianak kono. Dungi muse sahalak na daulat marroha do ibana, saleh. Napistar muse, godang doa kahalak marpanuk kutuson. Pola do rupani adok tolu ale-alena, naboy gabedongan ni ibana, mangurupi akahala na hurangan, doho pasahaton akapoda, dinalaho mangalehon panorangion, tu aka nadok-dok si taunon na, ima si Elipas, si Bildad, doho si Sopar. Ima si bolisia kamang doho tinang. Saya dipikiri do dalan, dinalaho paholakon akahalak na satia tu debata, asa madao sian debata. Neng dipaholang doato. Jadi tarida do diturpukon, hirasada percakapan antara si bolis dohot debata. Aisa sitong na si Jopi. Burju, jala daulati marroha, ala natuk do di ibana. Jala satia ibana tu debata, ala gok pasu-pasu di ibana. Jadi molo adong si taono di ibana, hot do pe ibana satia tu debata. Alus ni debata ado. Songod dia do pangiduan mo. Pangiduan ni si polisi ikon usaton nama aka silas nirohan na adong di si Job. Dioloi debata doy, babuat. Alai sada unang buat hosana, ay guru dia do hosa. Masa may tu si Job. Mago masaluhut na artana, moding maakayanakon na napituy do tolu boruna, nang ripe na pe, di ujuni do ibana. Ay buhado Job. Sahalak na daulak marroha ho, hape mago sudeon. Dak sapartinaunan ripe na tu ibana, ditiki adong las nirohay hot do holong na, alay dung mago akka artay munggil ma holong na. Songonido nang ale-ale na natuloy. Di ujuni do tong ibana. Jo, pikiri jo. Ala ni perdosaw mo doon. Pola mago salhut na artamu, dungi romu sesahit huli tuho penyakit kusta yang benar-benar menjijikkan. Bahkan memakai baju pun tidak layak lagi karena kulit itu bernanah. Penyakit kusta itu menimbulkan bau yang tidak sedap. Jadi dipapulik do ibana. Pikiri majo, namar dosa doho. Di ujuni ibana dihakimi. Alay say hohom do si Jopon. Godang aka halak na mga rehe ibana, godang aka halak na manadikon ibana, alay ang go ibana, dang ditadikon ibana Tuhan na. Dang ditadikon. Diyan yan hurang do pehaci nii. Moding yan akon na, ripe na pe ditadikon ibana. Ali-ali na pe ditadikon ibana, isi madongan ibana, dang adong. Alay sada do pos nirohan ibana, ditadik ko portibio piau, nasotupa do tadikonoku debatakku. Ima pos nirohan adong di bana. Prinsip manang pamikirion si songoni akamang dohotinang sia dia do dapo si Job. Totu dang sian persiajaran na diguruhon ni ibana di bagasa persikolaan. Sian naso ditadahian angka gabe di tada angka. Alai habisuhon si songoni takas marharoroan
holan ro sian debata sabing doi tu aka halak na mangidosa. Aka halak na mangido habisuhon tu debata lehonon ni debata doi hobar tu panadayon ni debata tu halak na mangidoi. Tu dia do pakion na bisuki. Jala boasa di pangidoi bana bisuk. Barita sada taringok tu pangidoan tu bisuk tarida mai sian Raja Salomo. Dung dipabaki debata Raja Salomo gabe raja rodo debata madokon. Salomo sonnari dokma ahado silehonok kutuho. Maralus do Raja Salomo didok. Ale Tuhan, lehom matuau roha na patas, manirang na denggan, sian naroa. Berikanlah kepadaku hati yang paham, menimbang perkara, membedakan antara yang baik dan yang jahat. Las dorohani debata, dipangidoan ni si Salomo. Dipangido si Salomo roha na patas. Hati yang bijaksana sebagai raja tentunya harus memiliki kebijaksanaan. Agar setiap keputusan yang diambil itu tidak membela siapa yang jahat, tetapi adil membela siapa yang benar. Tuhan senang dipangidoan si Salomo dang dipangidoi bana umur yang panjang, dang dipangidoi bana hamoraon songon na pinarsitan yang kahalak na jot-jot merpangiduan di bagasa tangyang alai dipangidoi bana hapatason ni roha, kebijaksanaan dan pengertian untuk menimbang setiap perkara, membedakan antara yang baik dan yang jahat. Hikmat itu juga ada di dalam diri Ayub. Dia tetap bersedia, dia tetap siap, sekalipun di kondisi terpuruk, istri meninggalkan, sahabat-sahabat menghakimi, dia tetap mengatakan Tuhan akan tetap besertaku. Tuhan tahu apa yang terjadi di dalam kehidupanku ini. Karena Tuhan itu adalah Maha Kuasa. Tidak ada satu orang pun yang bisa menghambat manudati sakap ni debata. Aidak sakap harwaon menangdang rancangan kecelakaan di pasahat tuau. Semuanya itu murni untuk kebaikan. Jadi semuanya ini akan kuterima di dalam iman. Karena saya mengenal Allah itu ialah Allah yang berkehendak atas kuasanya sendiri. Sekalipun dunia akan berencana menghambat rencananya, itu tidak akan terjadi. Di patorang ibana marupani di bidu 12 hasokalan dohot hati boon ni debata na parjolo taringo tu natinopa ciptaan di dokibana. Bila ia membongkar, tidak ada yang dapat membangun kembali. Bila ia membongkar, tidak ada yang dapat membangun kembali. Tarida doon sian peristiwa Menara Babel. Apa yang terjadi di sana? Sebelumnya tujuan manusia itu ialah untuk sombong, memegahkan diri, menunjukkan kepada semua bangsa mereka lah bangsa yang paling kuat. Tetapi ketika Tuhan mengetahui rencana jahat mereka, Tuhan menghancurkan, Tuhan tidak menyetujui pembangunan Menara Babel, dikacaukan bahasa. Molonunga kacau bahasa, dipangido tokok diliane bernama. Dipangido tali di lea naik, jadi dah ngadong berkesinambungan di komunikasi. Mapar majolmai. Dungi muse, Ayub maka tidakon jika Allah sudah membendung air dan melepaskannya kembali. Itu murni kehendak Allah, peristiwa air bah. Lomoni rohani debatado, moloneng tiopon na aik di Portibio boydo di tiop. Moloneng di Palukas di Balua aik di Portibion boydo. Jadi dang adong na boy rupani maniopi neng ditabok aek dang adong na boy. Dang adong. Ai guru di debatado saluhut na natinopana air bah. Tidak ada satu orang manusia yang bisa mengantisipasi air bah. Semuanya murni terjadi musnah. Isi ni Portibion musnah saluhutna. Ima debata na huha porsiai. Ninna si Ayub ma molotuk pemardongan emosional ibana patorakon hasokalan ni debat. Jala-jal mana di Portibion ni ibana. Jol mana di Portibio pe ditoru ni parbinotoan ni debatado. Ai debata
Dia mampu menguasai orang yang tersesat dan yang menyesatkan. Siapa yang berencana menyesatkan orang, Allah tahu. Allah bisa menghitung setiap jumlah rambut kita. Sekalipun apa yang kita pikirkan tidak diketahui oleh orang lain, Allah tahu apa yang kita pikirkan. Dan ketika ada manusia di status menteri, dia menggunakan kepandaiannya untuk membodoh-bodohkan orang, maka itu juga bisa dipaluak debata. Akahalak nama nenganegaho dirina siap parbinotoana di pauto debatado. Hiadora tabege berita cerita ni Raja Nebukadnezar, Raja ni Babel. Dung dibereng ibana Babylon, masada bangso no gogo di Portibion. Neng bainon ni ibana madirina gabedewa. Neng dokonon nama bay madora ko siya perak, tanga ko siya emas, o siya tembaga, o siya dia. Dibereng debatama hagi jangon ni rohani Raja Nebukadnezar dipicang maibana gabe mardalam maibana songon hoda. Na somalhiya ni mana songon na jongjong gabe songonon na maibana dohot rumput nama siya langon na. Jadi akahalak napati bohod dirina di pauto debatado ni nasi Job. Dungi raja yang meninggikan diri juga akan direndahkan. Dan setiap imam yang tidak akan takut Tuhan itu juga akan dihilangkan. Tidak lagi dianggap. Tetapi setiap iman yang takut akan Tuhan, dia akan tetap dibuat berdiri kokoh. Dan setiap orang yang berdiri kokoh itu akan membawa terang kepada setiap kegelapan. Setiap orang yang berdiri kokoh tadi akan membawa terang kepada setiap kegelapan. Ima alus ni si Job akamang dohotinang mangalusi akana pistar naroma modai ibana sian naso pamotoanna. Dipodai do si Job alaidang diboto nasida poda na pinasahat nai daktikosi tunamasa na jinalo ni si Job. Jala hata na mangujuni menghakimi alani dosamu do Job daktikosi hobartu sakap ni debata. Sebab semua itu terjadi murni untuk memurnikan iman Job. Asa lempatar harajaon ni debata di tonga-tonga ni Portibion sian si taonon bakit na porsiai hot marsi hohot tu debata sabing dangolo munggil rohani ibana. Jadi kacamata iman dotong naboy baynota dinalaho mga tusi taringo tu aka si taononon. Dihita halak batak hata penderitaan non boy doon tauraihon manang talapati turagamnya kasih taonon. Bahasa Indonesia penderitaan. Dihita halak batak penderitaan do moloro aka bencana alam si taonon deh. Jala penderitaan do muse moloro sahit. Penderitaan do muse molo sainu nganiulahon hapedang marparbue akan naniula si taonon deh. Jala penderitaan do muse sanidokon hata natikos alai sayalo turohana penderitaan doi pikira do tongi pojok do roha disi. Dungi penderitaan do muse taringo tu hamatean. Mana soboi tarpasiding jolma. Molo akka si taonon na asing nai na boy doi dipadenggan. Alai taringo tu hamateani dang boy i dipadenggan jolma. Asal gabi mula mengulum se namate. Si taonon ni benar-benar si taonon naso tartu. Jadi akadia penuaing ragam ni si taonon na tabolus sahat tu sadarion mangusad de mahita tu hagogoon dot habisuhon ni debata. Unang mangusad de tu pikiran sadiri ay terbatas do hitaon. Dang boy hita mangalapati akan namasa di ngoluton. Unang mangusad de tu pikiran ni dongan. Ay dak sudei boy mangubati. Nga hatci tataon rodo nga terupan ni sahirana disiram muse doho sira doho tasom lemaciti do memang. Adorang so tapasahat na taporsani tu akan na humaliakta takasma tapasahat tu debata marhite tangyangta. Asahita na mangalusi si taononi hobar tu habisuhon ni debata. Molo tungadong
si tao no di hita nuaeng nasoboy tarhata ho kita alamaila hita. Tarimang-rimangi rupani molo hingot hiado bain na sala hiado hubain na jat. Dang diboto inatakku, dang diboto amatakku, dang diboto yanakoko. Alay dong di jalo ibana na mason Roma di ibana perenungan diri. Maila daw molo huhataho ni muse. Tuise na maaluhonon na ikut tu debatado. Karena Allah itu menunggu penyesalan setiap orang yang pernah berbuat salah. Allah tidak pernah mempermalukan. Dan Allah tidak pernah menolak setiap orang yang benar-benar sadar perbuatan jahat yang pernah dia lakukan. Sekalipun satu orang manusia tidak pernah mengetahuinya. Mana yang kita pilih? Apakah kita tetap merahasiakan yang jahat itu? Alai sahira baru ita tahun. Manang natahatahon itu debata asal lubang. Baroi gabe putar manananay terida marupani nabotari gabe labok mapakilalan ima dosay. Jadi godang akka pangarimangion. Ro akka si taunoni asalam patar do harajaw ni debata. Ro si taunoni asalam manada do hita didirita. Songo dia do tutuau dia do pani debata. Songon suku-sukun ni sahalak pangoli doi tu sahalak bibel pro. Utung dua anak boru do pe bibel pro. Alay dak sau rupani suku-sukun nay gabi huloi naolo doau. Hobar tu masalah na do hualusi. Jadi di doki bana merupani. Inang. Bado ate. Anggo oma do bapa. Ngasay sihol rohana. Kumar parumay manian awan na siya kangan. Umur hunga 30. Bah, sa umur 2 tahun na roh ako. Tu dia do nang tujuan niyon. Jadi ngapi gahu pardongan. Nganek saut. Alay sa tok-tok sudat. Naolo may rupani dang dos rohani orang tua. Jalan naolo may au si pata gabi dang go rohakku majaloy bana. Bado bainokku. Asaboy rohakon takas. Sihol ni rohani orang tua ki boy di bagasat tangyakku asal dia bataan ni wana. Buti ba berdoalah niku. Ma berdoa awinang. Siar roham do na berdoai nunga. Ba atong berusaha mak. Marminggu maho di ibadah sore. Ay permingguan ni naposo bulung doy. Bereng mesi. Saya dong doyan no patuduhon ni Tuhan. Ngasay marminggu sore awina. Ay berusaha aw. Ido. Oh, buti. Betak biada ba. Songod dia dohura kriteria na pinangidomi. Asa doho tau manangyakon. Baga man yan atong. Olo. Parkarejo. Olo. Burjun yan inang. Olo. Jala keluarganan yan. Jelas. Bebet bobot na. Olo. Hola nido nang sederhana do. Oh. Sedanay hurang daba si ulahonom mo niko. Ah may. Namana. Bercermin niko. Takas rupanya di pangiduan ni ibanay. Nga berdoa ahon ibana. Ngawa tahun. Sihol ni rohani orang tua ki ngawa tahun. Nga berusaha aw. Topo paribam mo inang ahupak kulingi. Marminggu sore hoy na inang bibel marminggu sore do aw nya ban. Alay sa danay na hurang niku bercermin. Alana pangiduan ni ibanay dang hobar tu hadirion ni ibana. Buat itu tuh. Itor hohom do ibana di si. Taku boto dilului do kaca manang nada. Songoni do nakita teh amang do tinang. Olo do rupani si pata ala ni moho ni ate-ate. Makatay mahita do takadongat. Tahata humma. Aidang mitok mata ni Arian. Ang gusto mula kau tu si. Jala asay boto hamu. Mula suaw mamutus soni dak sauti. Umatok katawan. Jadi ganup akahala no begay. Itangi ako do. Ang giyak mu ba menen na madokon. Takas rupani adong kekeliruan
di ibana mengharapkan sesuatu, tetapi tidak mengenali diri sendiri. Nah, Ayub jelas mengenali diri sendiri. Ketika istrinya menghina dia, Ayub, kamu itu adalah seorang yang baik, yang suka memberikan pengajaran kepada orang yang menghadapi masalah. Sekarang kamu bermasalah, kenapa tidak bisa bangkit? Apa yang kita terima ini, Ayub? Apa jawaban Ayub? Istriku, jika kita sudah menerima yang manis dari Tuhan, kenapa kita tidak siap menerima yang pahit? Molo dileho debata tu hita na tonggi, bahasa dak siap pita majalo na paet. Ay si taono dosa luhutna. Di pasaha na tonggi i, ulaho jala-jaloi ho Bartolomo ni rohani debata asa pasu-pasu. Di pasahat rona paeti roha kasih taono ni marpangusadea ko tu debata. Unang marpangusadea tu pikiramu. Unang marpangusadean tu hartam ay naburburo doy saluhutna. Tanga dong marlapata ni. Pemahaman manusia terbatas, kepintaran manusia terbatas, harta juga terbatas. Burburo doi saluhutna ditikina. Ikon habisuhon nasian debatado naboi mangalusi saluhutna akka natatao. Di perdalanan ni ngoluon takas may tutu songon nadidok ni bukwe detay taday maaw Tuhan nitado sulikit maaw. Asa takas parbinoto aku taringo tu hatam. Jala saluhut na namasa di panggulmito ni ngoluon arsak dohot las ni roha margatisori tutu papitahon hapor siyaw kume. Molo hubereng dong aku na marsitaonon si songoni pabaki tao asa gabesira dohot palito tu ibana. Asa boy hutogu-togu hupadirgak si majujung na asaw nang maila. Jala asa unang gabe gale lutut na asa boy ibana mo si jongjong makatidakon mardongat to debata natuk doi margogoy honao mamolus saluhut na namasaw. Setiap pergumulan mari kita pasrahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Tidak ada yang bisa kita andalkan. Semuanya ini fana. Mari kita pasrahkan semuanya kepada Tuhan. Setiap manusia sepintar apapun dia, tidak akan pernah sanggup memahami cara berpikir Tuhan, tidak akan pernah. Ketika kita meminta hikmat itu kepada Tuhan, penderitaan ini akan kita terima di dalam iman yang benar. Penderitaan ini akan kita menangkan di dalam iman yang benar-benar kuat. Margatisori doi saluh naroa kamang dohotinang. Unang matalu hita dibayan si taononi, alay monang mahita alani hapor siota, mengadopi akaragam ni si taononi. Amen. Martangiang mahita. Nung ngahujalo hami hatam na badiyaw na le Tuhan. Diajari ho tu hami. Asa margogo jala marbisuk kami dinalaho mengadopi akaragam ni si taonon na adong di Portibion. Takas do didok hatam. Hapor suho do jabarnya kahalak na porsia salileng di hasianganon. Alay nunga ditaluho ko Portibion. Margatisori na le Tuhan. Huadopi hami akan nama sa salileng di Portibio kami. Dang margogo hami dinalaho mangadopi i. Molo hola diri nami hupangasahok kami. Marpangusadean tu hagogo omo mahami. Asa marsinodang haporsion nami makamonako saluhut na akka hamauloni. Tarida matutuali Tuhan. Lampita haporsion nami dinalaho mamulusit. Takas do ditadaho ruas ni Huriam di HKBP Bonang Indaon. Saluhut na akka nahinasiholan ni rohani nasida. Na hinirim ni rohani nasida. Ho maale Tuhan na mangaleho panuturion. Jalan na maralus ditikina. Ho bartu pangidoan ni nasida na somaralo tulomo ni roham. Dia karuas ni Huriam. Na dibagasan pojot ni roha. Parukilon dohot arsak nuaeng. Topot manasida. Alusi nasida ale Tuhan dibagasa tangyang na. Asa toktong dihatigdakon nasida. Na toktong doho madongani akahalak na mga lualuhon sa luhut na natinaon na marhite tangyang na. Dia karuas ni Huriam na dibagasan parsahiton.
jalan na mga luluy saluhut na akasakap ni roha dohot pikiran. Homa ale Tuhan na maddaoni, dohot na patuduhod dalan. Asa dapotan uli dohot denggan basa na sida, hogbar tu sakap na uli na denggan nanayang si pasahatonmu. Hami piale Tuhan akaparhalado ni huriam, toktong parsahalay, jala parbisuhi. Asa margogo hami dinalaho marmahani akaruas nang pinasahatmon. Lehot tu hami tod di habisuhon na siyako. Asa marbisuk kami dinalaho makkobasi, marhiti akaparjami taon nang akaulaw na asing pe. Unang ali Tuhan adong nang gosada ruasmon, nagabelilu haporsyaon na. Pabakit mahami dinalaho manogunogo na sida, pargogoy hami. Mologale hami ali Tuhan, tukoli jalapati rohanami. Ay di jauho hami dinalaho marhobas di huriamon, dinalaho patuguhon haporsyaon, dohot manabay bilangan nyaka na porseado. Asiro hamali Tuhan, saluhut na aka program pelayanan di huriamon, ho mana mangaramoti. Pakai mahami parhalado dohot ruas ni huriam, dinalaho patupahosa. Gokdosa dohamion, marpamuati roham di hami, asiroham, di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amin. Tapuji Tuhatas yang bukwede nomor 288 ayat sada dohot udutna huhud papungu pelian na paduahon.
peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sauli bahasa nomoliutus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami, pelian nami tuho. Saya jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pelianon. Pati pulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya Pidarbadia Maguarmu, saya Roma Harajon, saya saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangolua siapari, saya sama dosa nami, songo pane sanami di dosa ni dongon namar dosa tu hami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tuto ditabe. Rim mahita jongjong. Moleate mata pasaha tu hata pardenggan basai diramoti do pamujiota di minggu paupato dung Epipania sadarion marsangak matuhata napinasangap ni aka ede pujian nata pasahat jalaganup aka tangyang ta aka mang doh tinang martinangi matuhata hobar tulomo ni rohana. Mulak mahita mabuan siluan na arga bohal ni partodion imahata ni tuhata margogo mahita dinalaho mga dopi panggulmito ni ngoluta asamo nang hita marhite haporsiota. Hora selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu.
Terima kasih.